호주! 자 오늘도 관광통역안내사 프랑스어로 한국 여행 가이드하기 면접 준비 시작하도록 하겠습니다. 자 오늘의 주제 한국어 면접 버전 시작할게요. 관광객이 기중품을 분실한 경우에는 어떻게 하겠는가? 일단 가이드는 관광객이 여행자 보험에 가입되어 있는지를 확인한다. 각종 특약을 통해 휴대폰, 노트북 입장권 분실에 대한 보상을 받을 수 있다. 따라서 추 보험금을 청구하기 위해 필요한 서류들을 챙겨준다. 가까운 경찰서에 가서 도난 신고를 하고 도난 증명서를 받게 한다. 여권을 잃어버린 경우에 경찰서에 찾아가서 분실 신고를 하고 대사관이나 영사관에 가서 여행증명서나 여권 발급을 신청하게 한다. 여권용 사진과 여권 복사본을 미리 권장한다. 신용카드 분실일 경우에는 해당 카드사에 전화해서 분실 접수를 한다. 비중품을 잃어버려 당황한 관광객을 안심시키면서 남은 일정을 안정된 심리상태에서 마칠 수 있도록 가이드의 배려와 동료가 수반되어야 한다. 자, 불어로 면접을 한다면 En tant que guide, comment réagiriez-vous si un touriste perdait ses objets de valeur? Tout d'abord, le guide vérifie si le touriste dispose d'une assurance de voyage. Grâce aux différentes options spéciales, il est possible d'obtenir une indemnisation en cas de perte d'un téléphone portable, d'un ordinateur portable ou d'un billet d'entrée. Le guide aide donc le touriste à rassembler les documents nécessaires pour une éventuelle demande d'indemnisation auprès de l'assurance. Ensuite, il l'accompagne au commissariat le plus proche afin de faire une déclaration de vol et d'obtenir un certificat de déclaration. En cas de perte de passeport, le touriste doit également se rendre au commissariat pour signaler la perte, puis à l'ambassade ou au consulat pour demander un laissez-passer ou un nouveau passeport. Il est donc recommander d'avoir sur soi des photos d'identité et une photocopie du passeport. En cas de perte de carte bancaire, le touriste doit contacter immédiatement sa banque ou la société émettrice de la carte pour faire opposition. Face à la détresse d'un touriste ayant perdu des objets de valeur, le rôle du guide est non seulement de l'assister dans ses démarches, b a s rassure d encourage e o 다음 질문. 산업 관광의 경우, 관광통역 안내사는 특별히 무엇을 준비해야 할까? 산업 관광은 특정 산업단지를 포함한 곳에서 여행을 하는 관광입니다. 프랑스의 와인 투어처럼 한국에서는 화이트 진로 전주 공장. 에이스 침대, 음성 공장 등에서 산업 관광이 이루어집니다. 산업시설과 생산공정을 공장을 견학하면서 관광객을 교육하고 지식 확대 욕구를 충족시켜주는 것을 목표로 합니다. 관광객의 흥미를 자극할 만한 상품에 대한 지식을 전달합니다. 또 관광객에게 상품을 직접 체험할 수 있는 기회를 제공합니다. 가이드는 관광객의 성별, 연령, 관심사에 따른 상품에 대한 흥미도를 사전에 조사합니다. 전반적인 투어 프로그램이 관광객을 만족시킬 수 있도록 설계하는 것이 중요합니다. 국가의 산업을 홍보하고 외국인 관광객을 국내에 유인할 수 있는 좋은 기회가 될 것입니다. 자, 산업 시설과 생산 공장을 견학하면서입니다. 오타 수정합니다. 자, 불어로 대답한다면 Dans le cadre du tourisme industriel, quelles préparations particulières les guides touristiques doivent-ils effectuer? Le tourisme industriel désigne une forme de voyage qui se déroule dans des zones comprenant des complexes industriels. En France, on peut citer les Siq onologiques, tandis qu'en Corée, il existe par exemple des visites de l'usine Haite à Jeonju ou de l'usine Eisbet à Umzon. Ce type de tourisme a pour objectif de faire découvrir les installations industrielles et les processus de production, en éduquant les visiteurs et en répondant à leur désir d'élargir leurs connaissances. Il s'agit seulement de transmettre des informations sur des produits susceptibles de susciter l'intérêt des touristes et de leur offrir la possibilité de les expérimenter directement. Le guide, de son côté, enquête à l'avance sur les centres d'intérêt, l'âge et le sexe des visiteurs afin d'adapter les produits ou activités proposées à leurs attentes. Il est essentiel que le programme global du SICU soit conçu de manière à satisfaire pleinement les touristes. Enfin, le tourisme industriel constitue une excellente opportunité de promouvoir l'industrie nationale et d'attirer des visiteurs étrangers en Corée. 한국의 전통 혼례 풍습 중 이바지 음식에 대해 설명하시오. 현대 결혼은 웨딩홀에서 뷔페로 잔치 음식을 대신한다면, 옛날에는 결혼 전에 신부 가족들이 신랑 가족들에게 이바지 음식을 준비했습니다. 면회는 패백이라고 불렸으며, 혼례 직후에 새로 결혼한 커플이 신랑의 가족에게 예를 표하는 전통 의식입니다 이바지 음식은 소고기, 생선, 과일, 술등그 지역의 최고 제철 음식 재료를 사용합니다. Décrivez la nourriture proposée lors d'un mariage traditionnel coréen qui s'appelle ibati. Dans le mariage moderne, le repas de fête est souvent remplacé par un buffet dans une salle de réception. Autrefois, cependant, avant le mariage, la famille de la mariée préparait des mets appelés ibati. Pour la famille du marié. La réception appelée Pepe était une cérémonie traditionnelle qui avait lieu immédiatement après les noces, au cours de laquelle le couple nouvellement marié présentait ses respects à la famille du marié. Les maîtres de l'Ibazi étaient composés de bœuf, de poisson, de fruits, d'alcool et d'autres produits et saisons de la meilleure qualité de la résine. Ils étaient placés dans des boîtes en bambou enveloppé de tissu de s o 다음 질문 관광객이 투숙하는 호텔 등급이 예약했던 것과 다르게 낮은 등급으로 예약된 경우 어떻게 해결하겠는가? 우선 예약에 문제가 생긴 점에 대해 양해를 구하고 관광객들에게 보상할 수 있는 계획을 세울 것입니다. 관광객이 원하는 등급이 가까운 호텔을 찾을 겁니다. 그에 따른 취소 수수료는 여행사의 부담이 될 것입니다. 만약 적절한 호텔을 찾지 못한다면 이미 예약된 호텔방을 업그레이드 할수 있는지 호텔 직원에게 물어볼 것입니다. 불가피하게도 낮은 등급의 호텔에 숙박해야 한다면 경제적인 보상과 가이드의 정성스러운 서비스로 관광객의 불만을 해소시키려고 애쓸 것입니다. 가이드의 진심 어린 사과의 마음이 손님에게 여행에 대한 좋은 인상을 남길 수 있다고 믿습니다. qu'est-ce que se passe-t-il si un touriste séjourne dans un hôtel inférieur à celui qu'il a réservé? Tout d'abord, je présenterai mes excuses pour le problème survenu avec la réservation et j'élaborerai un plan de compensation pour les touristes. Je chercherai un hôtel proche, correspondant à la catégorie qu'ils souhaitent. Les frais d'annulation éventuels seront pris en charge par l'agence de voyage. Si aucun hôtel approprié n'est disponible, je demanderai au personnel de l'hôtel des réservés s'il est possible d'effectuer un surplacement de chambre. Dans le cas où il serait inévitable de loger dans un hôtel de catégorie inférieure, j'essaierai d'apaiser le mécontentement des clients en leur offrant une compensation financière ainsi qu'un service attentif de la part du guide. Je crois qu'avec des excuses sincères, t e guide will laisse a u v o y a g e u 다음 질문입니다. 일정 진행 중 교통지증이 발생해 일정을 취소해야 하는 경우 당신은 어떻게 하겠는가? 교통지증으로 기대했던 일정이 취소된다면 관광객들은 차 안에서 절망을 느끼며 지루함을 느끼게 될 것입니다. 애초에 이런 문제가 생기지 않도록 가이드의 가장 중요한 임무 중 하나가 시간 관리라고 생각합니다. 여행자에게 시간은 곧동과같기 때문에 이동 시간을 절약하는 일정을 잘 짜야 합니다. 일정 변경에 대해 관광객이 납득될 수 있도록 설명하고 더 좋은 투어 일정으로 대체해야 합니다. 추가 계획을 세울 때는 원래 일정과 비교해서 충분히 매력적이어야 관광객의 상실감을 줄일 수 있으며 세심한 주의를 기울여야 할 것입니다. 이동 시간을 절약하는 일정을 잘 짜야 합니다. 여기 지금 오타 짜야 합니다. 수정하겠습니다. Pour la que feriez-vous si vous deviez annuler votre trajet en raison d'embouteillage pendant le voyage? Si un embouteillage entraîne l'annulation d'un programme attendu, les touristes risquent d'éprouver de la déception et de l'ennui pendant le trajet en autocar. C'est pourquoi je pense que l'une des missions les plus importantes du guide est la gestion du temps afin d'éviter ce genre de situation dès le départ. Pour les voyageurs, le temps équivaut à de l'argent, il est donc essentiel d'organiser un emploi du temps qui permette d'économiser le plus possible du temps et de, de temps de déplacement. En cas de modification du programme, il faut expliquer clairement aux touristes les raisons du changement et proposer en un remplacement une visite encore plus intéressante. Lors de l'élaboration de ce plan alternatif, il est nécessaire de veiller attentivement à ce que les nouvelles activités soient suffisamment attractives par rapport au programme initial afin de réduire le sentiment de perte des touristes. Merci, à bientôt.